Apa? Kalian nunggu box itu kena gue? Gue sih lebih nunggu lo tahu 3 cara penularan TBC ini. Infeksi primer terjadi saat bakteri TBC masuk melalui hidung atau mulut kita saat kita menghirup udara. Lalu bakteri tersebut sampai ke paru-paru kita dan akan berkembang biak di sana. Infeksi laten muncul ketika sistem imun melawan bakteri. Jika imun kuat, bakteri dapat dikendalikan dan tidak menyebabkan sakit. Infeksi aktif jika imun lemah. Bakteri akan bebas berkembang dan merusak paru-paru. Apa? Masih nungguin batuk makin parah? Yuk, cek kesehatan paru-parumu sebelum telat. Bruh.